сегодня увидала весну. На окошке распустилась сирень. Стихли вьюги и метели, Позабыты холода. Словно старой доброй сказке В гости к нам пришла весна. Легкий ветер заиграл в волосах, Сети с платьем закружил по двору, И на солнышке жучки-кусачи Дружно песенку поют про весну. По асфальту вновь стучат каблучки, Отвечает им вдогонку воробей. Я сегодня увидала весну, На окошке распустилась сирень. Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Цины стъӕлфӕнтӕ. Цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг абон мах фӕуазӕг стӕм ссӕдзӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой амы хъомылгӕнинӕгтӕ, уыдон абон хайад райсдзысты нӕ викторинӕйы, ныр та нын бар раттут, цӕмӕй райдауа нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕхсызгон мын у, кӕй баиу кодтат телевизортӕ, ӕввахсдӕр ӕрбабадут, уыдзӕнис нӕм тынг цымыдисон. Нӕ хъазт конд у цалдӕр раундӕй, уыдонӕй сӕ фыццаг у уыциу-уыциутӕ, фӕлӕ уый размӕ базонгӕ нӕ командӕтимӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Все мы гномы, малыши, Добряки и крепыши, Любим петь и веселиться, Нам на месте не сидится. Ахӕм уыдис сӕ девиз команда гномтӕн, ныр та байхъусӕм команда Радугайӕн. Будем вместе мы всегда, Как у радуги цвета. Цӕй уӕдӕ уал ныр базонгӕм нӕ командӕйӕн сӕ хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Санакоты Саша Бадрадзе фырт. Ӕз дӕн Рехвиашвили Заира Зазайы чызг. Дохтурӕй самай хос кӕнон адӕймӕгтӕн. Ӕз дӕн Наниты София Владимиры чызг. Дохтур самай адӕмӕн хос кӕнун. Ӕз дӕн Бекъойты Алан Димитры фырт. Цӕмӕй кусдзӕн? Пожарные. Ӕз дӕн Чилӕхсаты Анна Зелимы чызг. Дохтур. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнджан. Ӕз дӕн Бытаева Ника Маратовна. Ӕз станан художником. Арсамат Гапоненко. Повар. Алиса. А фамилия как? Ростова. Повар. Учителем в школе. Сахарев Ахитан Галамович. Строитель. Цӕмӕ? Цы тараздзынӕ? Хӕдзӕрттӕ. Тина. Мӕ дӕ мыггӕгтӕ? Мустаева. Цал азы дыл цӕ? Николь. Николь хуыйны цӕй рӕсугъд ном дын и? Мӕ ксыстырайӕд? Художник. Мӕ цытӕ ныв кӕндзынӕ? Мамайы ма бабайы ма дедуйы ма папайы. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ, куыд уынын, афтӕмӕй дыууӕ дӕр цӕттӕ сты, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынӕттӕ. Нӕ фыццаг раунд у уыциу-уыциутӕ ӕмӕ райдыдта нӕ хъазт. Хъазӕм! Нӕу цыма фыдгӕнӕг уыйау йӕхи дары, афтӕмӕй нӕ уадзы иунӕг карк хӕдзары. Рувас загътой команда Радуга ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Боны таджы райсом раджы кӕрты сисыл уасын сисын, райхъал кӕнын, сыхмӕ хъӕрӕй ничи зоны мӕ нывзӕрӕй. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты. Уасӕг загътой командӕ Радуга ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ӕнӕ дуар, ӕнӕ рудзынг, афтӕмӕй мидӕгӕй йедзаг. Арбуз загътой командӕ Радуга ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Зӕхх ӕндавын ӕз мӕ тынтӕй, зӕрдӕ байрайы мӕ уындӕй, дисыл адӕмты ӕфтауын, хъазгӕ-худгӕйӕ рӕвдауын. Ӕз фӕскъӕвда зӕхмӕ ркӕсын, цинад абон дӕм ӕрхӕссын. Хур загътой команда гномтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Урс-урсид хӕмпус йӕ хъуын, хорз нӕма зоны цӕуын, нӕу тӕхын, нӕма йӕ бон, уый ӕртахӕй нозы дон, мады дӕлбазыр нымбӕхсы, дары уырдыгӕй йӕ цӕст. Цъиу загътой команда гномтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Базыртӕй низ, фӕлӕ нӕ тӕхы, къӕхтӕй нӕй, фӕлӕ нӕ баййафдзынӕ. Кӕсаг. Кӕсаг. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазынц, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты ӕмӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр сӕ дзуапп уыди раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд, кӕцы у хинӕйдзаг фарстытӕ. Цы маргъ уарзы бӕлас хойын? Уасӕг карк ӕви хъӕдхой? Хъӕдхой. Хъӕдхой загътой командӕ гномтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Иуыл хивӕнддӕр цӕрӕгой хъуг, сӕгъ ӕви хӕрӕг? Хӕрӕг загътой командӕ Радуга ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уый йӕхи хоны сырдты паддзах чи у, бирӕгъ тӕрхъус ӕви домбай? Домбай. Домбай загътой командӕ гномтӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ӕхсӕв цы маргъ нӕ фынӕй кӕны, уыг, цӕргӕс ӕви зӕрватыкк? Уыг. Уыг загътой командӕ Радуга ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уый адыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы нын у ныв кӕнын. Ӕз ын зӕгъдзынӕн уыци-уыци, хъӕрӕй нӕ кӕнӕм, фӕлӕ йын йӕ дзуапп кӕнӕм ныв. Раздӕр уый ӕххӕст кодта постхӕссӕджы хӕстӕ. Цъиу у, йӕ къахыл ын бакодтой письмомӕ атахти. Нӕ раунд ныв кӕнын йӕ дзуапп уыдис бӕлон, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Фӕцис нӕ раунд ныв кӕнын, ныр та нын у нӕ раунд базон, базонад скъоппйӕ мидӕг цыдӕр издӕрӕй нӕ зоны, ныккӕсон дзы, фенон ӕй дзы. Уый вӕййы хӕдзары дӕттынӕн ӕхсыр. Фенон ӕй. Хъуг! Хорз хъазынц нӕ дыууӕ командӕйы дӕр хорз зонындзинӕдтӕ равдыстой. Хорз ахъазыдыстӕм? Цӕй, бафӕлладыстӕм, ныр та роллсболидза кӕнӕм, фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр, хорз арӕхстдзинад равдыстой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ гномтӕ. Хорз ахъазыдыстӕм эстафетӕйӕ. Цӕй ныр та ахуыргӕнджытӕ хъазын кӕнӕ фӕнды уӕ? Уӕдӕ ныр та у ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Райдыдтам! Хорз ахъазыдысты дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр, ныр та сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм командӕ Радугайӕн сӕ хыгъд. Нымайӕм. Иу, дыууӕ, цыппар, фондз, авд, аст, дӕс, иуӕндӕс, дыууадӕс. Дыууадӕс сты командӕ Радугайӕн, ныр та нымайӕм командӕ Гномтӕн. Иу, цыппар, авд, аст, иуӕндӕс. Иу фылдӕр рамбылдтой командӕ Радуга. Зынаргъ телекӕстӕ, стыр бузныг кӕй сдзырдтат рӕстӕг ӕмӕ кӕй стут немӕ, ныфс мӕ ис, уӕ рӕстӕг кӕй ссис цымыдисон ацы чысыл хуртӕм кӕсгӕйӕ. Бахӕццӕ стӕм нӕ финалмӕ, нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ. Уый цӕры хъӕды, ис ын стыр сыкъатӕ, нӕу сӕгъ, фӕлӕ у Нӕ финалы дзырд уыдис саг, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Г. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй базыдтой раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Радуга. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хорз хъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр. Тынг хорз зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой, цӕй ӕмӕ сын базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм командӕ Радугайы хыгъд. Все, нымайӕм иумӕ хъӕрӕй. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Фараст. Ныр та нымайӕм командӕ гномтӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, Аст. Аст сты командӕ гномтӕн. Нӕ абоны алӕвӕрды фӕуӕлахиз сты командӕ Радуга. Нӕ абоны алӕвӕрды фӕуӕлахиз сты командӕ Радуга ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ гномтӕ дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ уӕ зӕрдӕты уӕ талы хатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.